Aṅguttara Nikāya, Catukka Nipāta Pāḷi, Dutiya Paṭikkama Vagga, အမှတ်စဉ် 3 ဗြဟ္မသုတ္တပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yambrahmākāni bhikkhave katāni kusalāni, yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro issakāye pūjitā honti. Sapubbasarīyakāni bhikkhave tāni kusalāni, yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro issakāye pūjitā honti. Sapubbadevataṃ bhikkhave tāni kusalāni, yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro issakāye pūjitā honti. Sāhuneyakāni bhikkhave tāni kusalāni, yesaṃ puttānaṃ mātāpitaro issakāye pūjitā honti. Brahmāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ, pubbasarīyāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ, pubbadevatāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ, āhuneyāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Taṃ kissa hetu? Bahukārā bhikkhave mātāpitaro puttānaṃ āpādakā posakā imassa lokassa dassataroti. Brahmāti mātāpitaro pubbasarīyāti vuccare. Āhuneyassa puttānaṃ pajāya anukampakā. Tasmā hi ne namatteyya sakkāreyya ca paṇḍito. Annena aṭṭhapānena vuṭṭhena sayanena ca ussādanena nāpanena padhānaṃ dovanena ca tāyānaṃ paricariyāya mātāpitū paṇḍitā idheva naṃ pasaṃsanti pissāsage pamodatīti. Tatiyaṃ. အမှတ်စဉ် 4 နိရယသုတ္တံပါဠိတော်ကို ပူဇော်ပါမည်။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ ñākhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābhūtaṃ ñākhato evaṃ nirayeti. Pāṇātipātā adinnādānaṃ musāvādo ca vuccati. Paradhārakamaniṃ nappasaṃsanti paṇḍitāti. Catutthaṃ. အမှတ်စဉ် 5 ရူပသုတ္တံပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Cattāro me bhikkhave puggalā taṇḍo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro rūpappamāṇo rūpapañcano khosappamāṇo khosapañcano rukkhappamāṇo rukkhapañcano dhammappamāṇo dhammapañcano. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā taṇḍo saṃvijjamāno lokasmiṃti. Ye ca rūpappamāṇesu ye ca khosena anvāgū chandārāgavasūpetā nābhijānanti te janā. Acintassa na jānāti, bahiddhā ca na passati, samantā varāhino bālo, sa ve kho tena vusati. Iccatissa na jānāti, bahiddhā ca vipassati, bahiddhā balaggatāvi, sopi kho tena vusati. Iccatissa pajānāti, bahiddhā ca vipassati, vinīvaraṇagatāvi, na so kho tena vusatīti. Piṃsamaṃ. မဆင် 6၊ သရာဂသုတ္တံ ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည်။ Cattāro me bhikkhave puggalā ṭhaṇḍo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Katame cattāro? Sa rāgo ca doso ca moho ca māno. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā ṭhaṇḍo saṃvijjamānā lokasmiṃti. Dārattha rajanīyesu piyarūpābhinandino mohena āvuṭṭhā sattā baddhā vandenti bandhanaṃ. Rāgajaṃ dosajaññampi mohajaṃ sabbavedhasu karontā kusalaṃ kammaṃ savigataṃ dukudārayaṃ. Avijjānivuṭṭhaposā andhabhūtā icchakkhukā yathā dhammā tathā santā na tassevanti maññereti. Satthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။